manmati gaminanyi yuani, ni kalimado rakwavat-vatek. Taurana umanoyong di Kristo misayam, manoyong akmansyang anak nani yamataduto. Tawa umraralini yamatadutoam, akmansyang mariluno akmanay kaktedo cinayi. Ta miyangangi sira anak nani yamataduto. No siraralita si yamatadutoa maapso nanaunam, katenengan taranawo kapingong yudta mariluno akmanay anak ni yamataduto do karawan. Pipi pangayan no kararalita ni yamatadutoam unutan tawo ciring na. Ta jasalitwo ciring na ni yamatadutoa unutan. Mamimin anak ni yamataduto makaragso maragta varido karawan. Ipakaragdaso maragta variyam vovoda kapigan-ganda ni Kristo. Sino sirawo makaragso maragta varido karawan. Umanoyong di Kristo anak ni yamataduto atawam, urisaon makaragsya. Nimaido tirama nitaktakan no ranom, nimvoyogso ralam si Kristo. Ranoma kano ralanaam yung kadno kamisayana. So ityakman na siyang no sirinani yamataduto matyano yung dia. Ta usiriranam ti manoyong. May katlo matyano yung dia. Uriranam siria kano ranom, akano ralana, nimvoyoga nima wakwak no raratenta. So ityak madi asa nirauria yung kadna misaya. Tamo ano'y nganwo yada ipilimwang no tao. Mararapa si yamatadutoa milimwang no anak na. Utawra na umanoyong do anak na ni yamatadutoam, manoyong kiyan na do unonad na no ciring na ni yamataduto. Ujing ano yung di yamatadutoam alalasan na si yamataduto. Ta dinang ano yung iwo ciring na ni yamataduto. Milimwang no anak na. Ciring rana ni pilimwang na ni yamatadutoam, nituro na rana dyaten tumiyono nga ikavino padta. Uyapwan na no ng anak na ni yamataduto. Tawa umano yung do anak na amyan jawo tumiyono nga ikavino padna. Di nga no yung do anak ni yamatadutoam abudyawo tumiyono nga ikavino padna. Kuvatvat kan do dyaam kuipansidinyo narana kayan dinyo yaumano yung do anak na ni yamataduto no tumiyono nga ikavino padnyo. Abuy kanyarita do tangay ni yamataduto. Tamo ipigan na kami ringso inorita. No si pangurayan tao nakenakam na ni yamataduto mapasyasidya. Tamo ano'y nganwo kami ring naso inorita ni yamataduto. Tumuruno amintadya. No makacita kamo so akmanyo'y kaktedo cinayi. Amiraratanam ipinorinyo di yamataduto. Kavunas na dya. Kapantanan niya so tumiyono nga ikavino padna. Umalalas do siriam di kuna mansyan kapinorinyo niya. Ta manoyong akman siya nga pidednan no piwuyawuyan na ni yamataduto. Malasavariyam mamimin araratan akman siyang. Amyandang so
javunas. Ya tenrana anak ni ya matadutuam, di tarana ngakdayawo kapiraratenta. Ta apratan ni Iskiristowo uno nedta. Sujin narana makagugajin nyatan ni Satan. Tamukaten nganwo kapatsikaup taji ya mataduto. So tapakaten ngando kapatsi kunungan daji Satan no yaji mangano yung nga taudo karawan. Tamukaten nganwo anak ni ya mataduto. Aya ni mai rana aya mantan nyaten so teneng ta. Tai pakateneng do manoyong nga taudo to. So tai kanoyong nga macikaup do ni manoyong na taudo to. Hakanyi Iskiristo anak na. Iya ranam manoyong nga taudo to. Yapuan no tumiyono nga ikavino padta. Inyura na mga nakuam, makuyuyat kamo pa, mapagawaso kataw-taw nyo do malas iraralida.